lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo papagayam. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta drama ita ket nagapo ka ni pagayam tayo a Julie. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin, idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama dito'y YouTube. Nang nangro na unay dito'y programam alagip ti napalabas. Naawi sakmet ang nagsurat tapnoy nakibinglay ti pakasaritaan ti biyag ko. Katsapay kuma, tamapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Julie. Tubuak ti probinsya ti Ifugao, ngamit agdama kat agnanaedak dito'y Benguet. 5 atawan mimeten ang nagayan ayat ka ni Dexter. Sakbay ang nagkalaysa kami. Tubo ti laonyon ti asawak, ngam nakadistino ita ijay abra. Iti unag ti 5 atawan a panagdenami kas agasawa, awan met ti nagbalin a parikot mi. Nagbalin met an anayas ti relasyon mi, nga uray makuna a long distance relationship. Gapo nga rod iti trabaho na. Iso na laeng, taadda matlatta dagiti banag asaan tayo a makontrol. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Naisaganam ka din dagiti itugot ka ba do, bagay? Wan, itay pa ang nakasagana. Tayo uniform ko ngay. At daamin nun iti traveling bag mo. Ihangar mo to apaman asumangpet ka. Iti kasta saan to ama kunas-kunas iti bang. Wan bagay, katagyaman na ka. Agsingsingpot ka dito, Wan. Tani, sigurado nga inton umayabulan tumanan ti panagawid ko. Katsigod mat anasingpet taklakay. Si kakit di ati ang singsingpet ijay. Ha? Ayun gayam, kumusta matanti ko nam apanang i-request mo iti pan na kay destinong dito eh. Ay, kwa. Awan pa'y mat nga ron. Barang ano, aprobaran dan tumatlaan. Nabayagan day dyan. Wan nga ron. I-follow up kung tuman ngagpaiso. Barang sanda pa'y a-reject ti request ko. Agawa am nga ron ti agrubat ka ni Aldawan. Amangan no aguro urayan, dagiti kakadwam ijay baraksyon. Kumusta kayo matan ka ni Dexter in San Julie? Kaasi ti Apo, okay kami laan mat in San Clair. Ay kat nasayat mat nga rod ano kasta. Awan mat nga minunayan makitkita a post mo iti Facebook. Isuan nalagip kayo ako kumusta eh? Ado nga min ti pakakumikumak insan. Iso ajak unayan masangot ti agpost iti Facebook. Kastaya insan? Wan insan. Kunaklakit din no saan kayo nga okay ka ni Dexter. Iso nga awanan makitkita ka post mo. Anya? Awan kinapod no na day tang atap mo insan. Awan parikot mi ni Dexter. Okay kami iti asawak in San Clair. Di mat, 5 atawan yun ngagdandan na. Wan insan. Apay nga ngaging gaita, kat saan ka pailaang mat ngagsikong. Ay, wan nga rod Ang ampatsik adumtang tulak ka day ka. Ay sus, kita ang mainsan. Amangan mo agbalaw kan tulangan kat addagaya man inauna aputot ni Dexter iti sabali a babae. Nasingpot ni Dexter, insan. Amok adinan tumaaramid day ta kanya. Pudno ana singpet. Ang di mo lang amo insan. Nang runa kat adayo tinakay distinuan ti asawam. Saan mo ang mabantayan dagiti garaw na insan Julie? Lupos kan sabot, Julie. Ha? Dexter. Apay nga haging gaita. Kat di ka matlaag si Kugan. Kahit ko una hindi madani na, Julie. Ang apay nga aging gaita. Di na laki din maipayan ni tanak. Ay kat dumtang tulat taday ta anak ay.
Saan ka kading agapura? Magagara nakarod mo na madan ita anak. Apay narigat ayang awatan dayta, Julie. Dexter. Makaumat ikas to yabihan. Tay kumabot at da ubingaw awir tunggal agawid ak naggapoy ti trabaho. Ngam awan mat. Makauma. Ni, papanamon ngay Dexter. Kumwarang. Mapana kag biro kiti pagpalabasa kiti oras. Agawid ak to inton kay kayad ko. Agsubli ka dito Dexter. Dexter! Nasaya at may tasimang pitkan bakit. Kumusta nga di anak ta? Okay laang batlakay. Awan ba makita ka nagbaliwan na? Di mo laam mo bakit? Amangan met no naragsak laeng anang sangukin ka. Ngimti kinapudno na. Malidliday di anak ta. Gapoy tikas di ngar aramidan ti asawa na. Ay, nalabit akas talakay. Nasapamot ngamin asimrek iti trabaho na. Iso saan kami unay ang nakapagsarita. Ay katpasyarim tumanan abakit. Itikas ta. At damag kasarsarita na. Nagurunan no kastoy nga awan Dexter ija dagusda. Wen lakay, talaga akas ta ti aramidag. No apay ba't nga may ngaging gaita? Kasan pa'y lang agsikog ni Julie? Wen nga rod Agam, saan nga umanay arason day ta? Tapno ang babae mo't ni Dexter. Sa bagay ba't kiti Agam, awan ba't ebidensya niya lakta nga da babae ni Dexter? Suspitsya na lang may. Day takit nga rod lakay. Isu nga rod ako nak ana sa isaya at no kasarita na ti asawa na. Iti kasta, saan puro suspit sa latan? Wala. Narikat no puro suspitsya lang nga awan mo't ebidensya na. Bayam, takasaritak tumanan dya anak ta, inton mapanak ija dagusda. Wen bagay, ibagam ta pali iwan na pa'y anaimbag niya asawa na. Pinken na pa'y nga umuna, no talaga nga agbababae ni Dexter. Oh, apay amulmulagatan nakmatlatan Dexter. Adda ka dirugit iti rupa. Ha? Ay, kuha, bakit? Aggunay ka ditan ata ni Aldawan. Amangan no ibati da kadagiti kakadwam. Sakbaya pumanaw Kahit ko pa'y tagkid daw iti pamakawan kin ka. Ha? Pamakawan ko na, Dexter. Makunkonsensya nga minuna yan. Ni, ay nga ti kayat maasawan. Aklo na ka nagbabayak. Ngam na miris ko si kagayang daetak. Iso nga insin akong day babae. Anya, Sorry bakit, Juan? Sabay ko nga, tamapakawan na. Ikari, sana na maulit. no kasta. Talaga gayam apod no ti atap ko. Juan, gamkas na ko na akon. Awan kamin. Winaswas kong ti relasyon mi. Kaputa si kalang ti babae nga ay ayatak. Anya, mamatikan itinaybagak idikan ka, insan Julie? Claire, Di mo malapdan ti asawam nga agbirok iti sabali a babae. Nang runa kat kastang awan pa'y anak yu. Iso anas ken lang nga agpasikog kan. Iti kasta, di na kanto isukat ni Dexter, Julie. panagkonakit saan nga umanay arason ti kinawan anak mi. Tapno ag babae. Iko namkit Talaga akinayat na tinagbabae. Sa bagay magkit di Kat kumusta kayon? Okay kayo ka din? Ay atak unay ti asawa. Eso a pinakawan ko. Barang ano din anton ulitan pa'y tagbabae. Ay sus, mamati ka. No nakaramanan day ta, namnamaam nga ulit-ulitan nan insan. At damat kan kwanan day ta insan. Adda kan kwanan no di natong palan ti karina. Makaamumutin Ngam no bilang man. Amangan no jak tumatan mapakawan. Apay ngamin ay amamatpati ka kadagiti chismis, Julie. Siyak ti asawam. Isa siyak nga rumbang nga patyam. Talaga natangkan ti ulbod mo, Dexter.
No ko awan ti babae. Awan, nawatam. Awan, awan, awan. Narigat ka din awatan dayta, ha? Julie, Sigurado ka. no di ka mamati. Nasa isayangat lang na pumanawak. Iti kasta, mapnag ka, kat awanan ti pagsususpetsaam. Agsinatalangan, Anya? agsinatan. Iti kasta, malpasan dahi yung apa. Kinapudno na umakmutan. Kanayon lagi dinakastoy. Sorry, Dexter. Pakawanan na kumanuan yaman dagiti madian ay sawang ko. Pangaasim tadi na kumamat panawan. Kasano? Et puro ka suspektya. Pudno ang nagbabae ak. Ngam iditay kay. Napayagan nga inidyak dahi abisyo. Ita, ipapilit mo nga damarin babae. Inton kwan, ipaypaysok lakit nga rodan. Makitam. Sorry lang ay. Ikahit, saan ako nga agsuspetsa? Basta di na kumamit panawan. Pangaasim, Dexter. Agpayso bakit? Uwin ko naklangarutan. Oh. Uray mapantapay iti doktor ita. Iti kasta, mapnag ka. Ay na, niyang bailadaon tiragsak ko bakit? Nakaragragsa ka talaga. Kamaudyanan na, adan na nakta. Oray siyak lakay. Banag arumbang apagyamanan tayo ti Diyos. Ngamin, sinungbatan na matlaang ang tinabayag nga ikarkararag ko. Apelo, aglib ka ba lang iti trabaho? Iti kasta, maiwa naman ay bag ti sikog mo. Aglivak to inton dandani ako na agpas ngay lakay. Sigurado ka? Akapagilam tagtrabaho, kabayatan di pa nagsikog mo? Wan, awan rumbang apagdanagam. Kabailak ti bagi, Dexter. Awanan ka itibain, Dexter. Ayok ka. Sorry, bakit? Ikaret, saan na maulit? Agpalbaliw ako na talaga. Promise. Anya launay anak ipagkurkurang akan ka. Apay nga ulit-ulitan na kaluklukwan, Dexter. Apay! Sorry nga Ruten. Tsaking kagarat amin ko nakmat. Sana na maulit, bakit? Pas nagpakawanan ako man, ha? Amom lang arudan ama si Kuga. Ngam kastapay lang ang tararamidam. Di ka kadiagdanag. Pampalipas oras lang dagi jay. Siga mo tayo ayatag. Sikat na asawa. Iso ati ka madanagan. Ta sika laang mati babae ti biyag ko. Sika laang ti ay-ayatan kin ipatpatid ko, Julie. Kung ang ngagbalbaliw ka. Ngam awan matlat tagayang. Aklunag, basol ko ta amin. Isa sorry ka din, bakit? Sorry. Ikarit. Talaga saan na maulit. Ipamaysa kayon iti anak na. Promise. Diya ko na mo ti aramitag nanang. Tunggal pumanaw ti asawa. Panagrik na katadamanan sa baling araramidad na. Panagrik na katluklukwan nakmanan ni Dexter nanang. Ay, maawatan ka, anak ko. Maawatak tiriknam. Agam pangaasim ka diya, tadi mo unay tagladingit. Ang mga nuan niya pa'y ti mapasamak kada kayong agina. Panunutom ko mamatiin inawam, anak ko. Nagsakit nanang. Namin anon at aras nginaramid na ti kasyari. Namin anok matna na pinakawan. Namin ano ang nagkariadinan ulitan. Ngam ulit-ulitan na matlatan. Madudog una yan ti pusok nanan. Panagkunakat na bambanog ako ni ti kastoy a sitwasyon may gagasawa. Bala, huston. Huston day ta panagsangsangit mo, anak ko. I-relax mo ti panunod mo. Iti kasta, makainana ka. Panunutom ko matiin inawam, anak ko. Nasgan ngagbalin ka anatibker para kan ko na. Anay ko. Apa yan, anak ko? Nagsakit ti pusong ko nanan. Anay
ko! Diyos ko! Basta na yung sakit na! Unan, anak ko. Makapadakes ka tikas na panagsangsagit mo. Ang mga noan niya pa'y ti mapasamak ka. Kaya't matay na. Kaya't ko nasurutan ti anak ko. Saan, anak ko? Pag-aasim, tadi ka kumamit ang sao iti kasta. Laglagi pam. Ada kami amang ipagpatikan ka, anak ko. Nagsakit na. Nagsakit. Nakakaasim ti anak ko. Apay nga isupay din ako kaw. Sakla ko man. Sakla ko man, nanan. Nalabit nga da na pimpintas a plano ti Diyos. Iso ana pasamak ti kastoy, anak ko. Iso adi kan aglading tuwarin. Ti rumbang nga aramidam itakit kumararan ka. Kidawam iti Diyos, nga ikanda ka iti kirid ken pigsa. Tapno malasatam ti panubok, nga intag na ken ka. Inyagan ka iti kanam, Julie. At to'y, mangan ka. Kaya't mo ka subuan ka. Diyak kaya't ti mga. Kang runaan iti amin. Diyak kaya't mamakita ti panagrupo-rupo. Julie, sorry. Sorry talaga. Basol ko ti amin. Uwan. Basol ko ti pan nakareglag tininawa. Sorry, bakit? Sabay ko mata mapakawan nakpay. Pang-asim tampumano kay ti sangwanak. Saan kumamata ka sa Julie? Addaak dito'y tapno andingayan ka. Addaak dito'y tapno... Nalawag mo't siguro tinamog mo, Dexter. Nukunak ang pumanaw ka, nauwatang. Diyak kaya't ang makita ti panagrupropan. Iso ang pang-asim ta pumanaw kan. Pumanaw kan kat di ka nagpakpakita pa'y kanya. Panaw! Julie, anak ko. Pang-aasim, tadi mo kumamot papasan ti bagim. Mangan ka kumamot. Awan ganas ko ang mga nana. Manungal daw nakasta ka. Amom ka di amadandanagan kami kani tatang mo. Gapoy ti kasta asasaadam. Saan pa'y akan ibusanan ti lubong, anak ko? Laglagi pa mga ada kami dito'y amang ipatpatagkan ka. Kasta ti kun ayo. Gaputa saan ada kayo ti adda iti sitwasyon ko. Nayo. Maawatan ka, anak ko. Ang di ka kumamot mapukawan iti namnama. Patsak nga da napimpinta sa plano ti Diyos para ken ka. Iso pa nga asim. Tadi mo kumamot papasan ti bagim. Ngamin, si kamot laeng ti agbalin anak kakaasi no bilang laeng. Julie, Oy! Sikat ti aking basol no apay anapukaw ko ti anak ko. Basol mo! Basol mo, Dexter! sorry, bakit? Sorry talaga. Agsinatan! Diakon ka ba alam ti makidan na pekan ka? Sunggarak ang makakikita kan ka. Saan, Julie? Pag-asim. Di mo kumamot aramid at tikastoy kanyak. Di na kumamot sinaan. Ikarik, aramid ang kami nagabangla ka mang sulnit kadag iti nagkurangag. Basta dahil sinaan. Ipagputay ka unay-unay.
Bakit? Di mo man sang kaibalikas dayta. Ngamin, jakon mamatikan ka. Julie, Namin pinsanan anapukaw ti panagayak ko kanaka next time. Isuad di na kun maala iti kasta ang panagsangit-sangit ka. Lakamon ti bunga ti kinababaero kan kinaulbod mo at tao. pasensya ka na talaga, Julie. Pagpapabuya ako na. Pagpapabuya ako lagi tinararamig ko, iti kalabas. Sorry. Sabay ko matamapakawan na bakit. Awan ti aldaw asaan adumawat iti pambakawan. Pasensya ken sorry ti asawak kanya. Makita ken mariknakmet ti nalaos a panagbabawi na kadagiti inararamid na iti kalabas. Pudno asaan kami anagsina kas agasawa. May sa abalay ti ayan mi ngem nagsina kamin iti kwarto. Diyak amo no aginggat kaano ti kastoy a sitwasyon mi. Kayat ko unay ti agibalas. Kinapudno na ado dagiti kachat ken katetex ko ket aklonag a makisinsin narakak iti ruwar iti agduduma a lalaki. Ngem aging galaangan ijay. Nagado ti saludsod ko iti Diyos. Apay asyakpay. Apay ati anak ko pay. Apay ano asino pay ti pudnong agay ayat isupay ti malukluko. Jakon ammo no anya ti rumbang aramida. Sapay kuma taiwanwan na. To'y pagayam mo, Julie. Ken ka pagayam, Julie. Pudno anarigat ti mamakawan. Ngem awan imposible no lakit di ta kumararag ka kani Apo Diyos. No kunam nga gibalas ka, maragsakan ka nga rod a makakitkita iti asawam a magilgilti? Saan? Ngamin, saan ka akasta a klase ti tao? Saan ka di? Ammom no kasano ti kinasakit na. Ita, aramidammat? Maawatak ti riknam, maawatak ti pagdaldalanam. Saan ka matkit di a mapabasol no apay akasta ka ita? Angam panagkunak ket saan anain kalintagan ti kunam nga agibales ka. Ngamin, si kanto matlaang ti agbalin a nakakaasi. Ornosam ti bagim pagayam ko, kasaritam ti asawam. No talaga adi mo pa'y kabaalan asangwan, panawam pa'y laang. Iti kasta ket makapanonot ka iti nasayaat. Ikamang mo amin ka ni Apo ti dagansen a marikriknam. Patsyak adumtang tumatlaang ti aldaw a mapakawan mo ti asawam. Alakastan pagayam, Julie, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangal. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumnget. Lagip ti napalabas.
Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Agyaman kami kadagiti likes kan comments yo. Namnamaan nyo ang nabasa mi amin dagita. Ket maaddaan tayon tumanon iti gundaway amang ibasa kadagiti kablaaw yo. Ti surat ngayon ta idrama ita kat nagapo iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Lawrence. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, inyog ubing ko ti agdangdangag kadagiti drama iti radyo. Ket pakaragsakak unay gapu tamang nga ganmet itan dagitoy a drama ditoy YouTube. Adu a channel ti pagdangdangagak ket may satoy programam kadagiti pagaayat ko adangdanggan. Awagan na kumalatan itinagan a Lawrence. Tubuak ti Isabela, ngam agnanaad kami ita ditoy Benguet. Nakapagsurat akmet tapno inakman istoryaan tinagbalin apadas ko ang nagpamilya. Saan ko ana i-graduate ti kursok gapu ta idinapadas ko ti kinmita iti dakkel agatad ti kwarta, kinay kayat kon ti nagtrabaho. Ado dagiti naamamok nga engineer ken kontraktor ditoy Benguet, iso ang makaalala akmet iti sagkabasit a kontrata. Ditoy ko an amamo ni Shirley. Kalpasan ti dua atawan a panagayan ayat mi, nagkalaysa kami. Pinagadal ko aging gaan nagturpos. Dito'y kung arudan arugyan ti ag salaysay. Nakagraduar kan ba kay? Nakastrek ka pa yun iti trabaho. Panawan mo't siguro, tapno maadaan ta iti anak. Iti kasta, at amat makuna aliw-liwata. Nangruna no kastoy nga agawid ta manipod iti trabaho. Mano ayati kayat mo nga anak, Lawrence? Ha? Uray talo lang bagay. Hanggang no, dapan nakabalin natin. Uray na yun ta. Anya? Nagadon ngay. Huston ti duwala kay. Anya? Kurang at idwa bagay. Nayunan ta. Apay, di mo amo tayo pagsasaw ako na the more, the merrier. Ah? Ay na, imbag ano, si kati agsikog, ta mabalin nga uray mano. Ah? Ay, Ay na, pampanunutok pa'y laang, marigrigatan ako, Lawrence. Iso a husto laang tidwa nga agbalin nga anak ta. Lakay, apay ka di bagay? anya nga tano mga lata iti katulong ta ang mga awirkin ni Elijah. Ay, katuna. Mangbiro ka nga rod Itaam dyan nagagat, kin mapagtalakan. Well, lakay, agdamaga kadagiti katrabahuan, barang adam ang muda. Medyo marigata na kami. Diyak kabailan apagigiddanan ti trabaho dito balay, kan trabaho ki iti opisina. Maawatan ka bakit? Isunguman nugutak iti ko ng mga halata iti katulong ta. Hindi kasta, masikasumot lang nga na yung pagtanak ta. Nay, apay an Shirley. Aldawan ngam nakailad ka pay laeng dita. Apay awan trabaho maya. Sabado itananang. Ay aya. Sabado gayam ita. Kunaklaki din do Lunes. Ay sus, kumabaw kayo nanang. Wen garud Agam, apay adi ka pay la bumangon dita agay. Kanay aldawan. Madingarod ti bagbagik nanang. Agsasaduta. Kaslang maululaw ka jakam. Jak mauawatan tirik na. Kasla kayat ko ti maturong agmalmalom. Ay sos. Saan nga tamasikog ka man ang Shirley? Ha? Tinasayaat, ingkalangan agpa-check up. Iti kasta, maamwam no anya day ta marikrik nam. Makatawan lang ni Elijah. Nga masikugak man ng Lawrence. Di mo't ko na maadwa tiket mo agbaling nga anak tabakay. Uy, O, di isunday ta. when angam nagsarunuda matlaunay, uray jay 5 atawan kumamat at igap na. Iti kasta, saan ta marigatan ang mga awir?
Gusto lang bakit? Nasaysaya at di at nagsaro mo. Iti kasta, maminsan di pa nagaw-awir. Sa bagay, yung huston ti doa, Jakon kayat si ko, Lawrence. Ha? Ay, depende bakit? Anyangit ang muta. Ang mga paraburan na tapay ti Diyos, iti may katlaw. Alangan mo ta pagkitanta. Narabyan ka mo't anagawe, Shirley anak ko. Wala na. Nag-overtime kami. Taado ti insang mi apapeles dagiti kliyente. Ay, undayam. Sa dino ti ayan dagiti ubing. Nakaturog dan Pinaturog itayan ni Lanay. Ni Lawrence ngay. Saan ka di pa'y asim mangpag? Awampay mat. Kunakki din no isunti dimtang ang sikama gayam. Ay, nangan ka ka din. Saan pa'y ngarod nanang? Mangan ka ka din, tay dasaran ka iti ka nam anak ka. Sige man ngarod nanang. Agpulo sa klabiit. Sige nga rod. Sumarunukan to lang aruda ni Dya kusina. Wan nanang. Sa tinong tinagapang bagay. Apa di ka nagawid idarabi. Apa di mo sungsungbatan dagiti awag gentiks ko keng ka. Sa dinong ay tinagturugam. Kano pa'y anagbalin ka nga investigador, Lawrence? Ha? Ay, din ako ang disturbon. Kit-kitaam lang arudin ngagdardarasak. Nagadupay lang nga sa lutsod mo. Agdamdamang aklaang magbakay. Awan mo siguro ti dakas na. Sa dino tinagapak ko nam. Ay, kat iti opisina. Sa dino pa'y kumangay. Nag-overtime kami. Nalobat ti cellphone ko, iso asaan ka na sungbatan. O, anya, ada reklamo am, Lawrence? Ha? Ay, awan bakit? Nasaya at ba't nga rod no kasta? Ala, panawan kan ditoy. Si kanti makaamo amang kita kadagiti ubing. Sana bali, taan damot nila ni. Sumra ka kon, iti trabaho. Masya, nakidya manugang talakay. Di ka di Lawrence, tidakdakamatang bakit? Wan, Apayamasan ka kinkwana. nanggag ko ti pamay ante anak tamang sumba-sumbat ka ni Lawrence. Bugawan na pa'y nukwa. Ha? Pabaribar pa iti ikastana amang sungbat iti asawa na. Kat agdamdamag laang matpiman dya tao. Hindi. Kapay nga akastabutan. Saan mo na siguro akasta dyan nakta? Ay, huwag nga rod Sad lang aday talakay. Kanayon pa'y amarabyan nga agawid. Ay, tinabag mo kumaano sa dino ti papapanan na bagay. Kuna naman nag-overtime ka no. Amangan mo no, puno nga agong overtime lang. Jak lambo lakay. Agam no jak agbidot. Kaslada na angot ko ide nga agat arak. Ay, amangan no, napandamot naghapi-hapi ka nagiti katrabakwan da, bakit? Wan gam iso ko ma at ibagana. Kayat ko asawan, ibagana ko matipod no. San amasapol nga agulbod. Ay, kasaritam to dyan anak ta, bakit? Magbagaam to ni Sir Leg. Nasayat mata si Mang Patkan, Shirley. Abay, adda ka di bagama, Lawrence? Oh, nabartag ka. Awan, bibiyang mo. Shirley, Di nagbibiyangan ta saan ka matapakibibiyangan. Nawatam, halala. Sombra ka niti silid ta. Iti kas tam makainanakan. Umay ka ta si bahin ka. Ay, batan na, Lawrence. Kabalak, di ba? Kabailam ko na. Yung dandan ni matumba ka mo't amag na. Tulungan kan. Danan gunak man. Kabalak, di ba? Kunak lang arudan. Talaga di nasumbatan ti awag ko. Agriring lang ti cellphone na. Sa di nung atantayan ta sawag. Rabi na. Sapay sangit ti inakuding anak mi. Yung baglayan. Ta saan pa nag-awin ni nanang?
Hawagak mo na. Barang sumpatan na batan. Gusto na napukwan. Paturog ka. Ta sigurado apaawidan ni Mameng. Paglakit din tagda ni Nanang nga mga awit iti ang kami. Wan. Nawartag ka manan. Manya ko mait na. Anayin mo tinakasta. Apay, anda ka di parikot mo, ha? Anya ay gumati amom. Awan mat adal mo. Shirley. Ala, ang lisi kay tidalan ko tamag na. Lisi! Agsarita taman pa'y. Sakbay arumwarta bakit? Anya ko matipagsaritaan ta, Lawrence. Apay mo tinakasta ka, Shirley. Kailahat mo tanti pa nagbaliw mo. Saan ka matasigo ta kasta, ah? Apay, anda ka di basol ko. Anda ka di inaramid ko at di mo nagustuhan. Ibagam ko ma. Iti kasta, amok mati aramida. Saan akasta mapan kakit din agbarbartak dita. Apay, nasaktan ka, iti imbagak idirabikan ka. Ha? Pudno matsan ka di? Awan adal mo. Iso adi mo nga rod maawatan no anyaman ti pagdaldalanak ita. Amom lang arudan. Ngam ulit-ulitan pa ilang. Amom ka di. No kasano ka masaksakitan ni ti kasta pa nagsasaom kanyak. Manipod na gamamuta. Amumon ngawan nalpas ko. Ngam kinayat na batlata. Kaputa nakaadal kan. Isitir mo mat kanya akong ti kinawan adal ko. Apay, Shirley. Andala unay tinagpasulak ka. Taapay akasta ka baten. Apay! Apay, kastoy. Apay, kastoy mo din. Pinagbampalagan, tibinokal ko pamilya. Nagsakit. Nagsakit gayam. Timabagaan, itawan adal na. Nangruna. No ti asawa mo mismo ti mangibagakin ka. Ti asawa masigot. Nakasingsing pa. Pinaadal. Kan inig kami tinasaya at trabaho. Ibang iparupang awan adal mo. Nagsakit. Anya ngay ngarot. Ano saka? Tay sumat tipod no. Uminom makiting, uminom. Itas na. Makalipat akmat. Nga oray da pagbitla na kanito. Oh. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Ni manang mo, Shirley. Simangpot ka din. Awan pa'y matmanaw. Kasta ka di. Dagitubing. Sa dinta-enda. Itay da pa'y nakaturog, manaw. Nagandamot lang ka di. Sakbayan na turog ta. Ay, uwan manaw. Sige. Ingkamot maturogan. Siya kung timangurag ni manang mo. Sige, manaw. Parbangonin. Nga mo pa ilaan tasawak. Una yan, tikastoy. Ay na, nasaysaya at matlaang no isudan nga gastawa ti kasarita yun, nana. Jak ngamin kayat ti makibiyang. Narigat ay. Baka ibagadan tupay at chismusa ak.
Mawatan ka matkit de balasang ko. Sana balay, takasaritak to da Shirley ka ni Lawrence. Wala na, day tati kasayatan nga ramidan yaw. Mas daawak nga ron, takanayon damatan nga gapa. Saan damat asigo da kasta? Ay, day tamat nga ron ti pagsidsid daawak lani. Awan ba't makitak aparikot ka ni Lawrence? Ta responsable matkas ama kan asawa. Di matan anak ko tinagbalin nga irresponsable. Di nansamatan ar-aramidan ti pagrebengan na kas ina kan asawa. Saanan amay parbang ti kas jay nga ar-aramidan na. Ay nakunayon nana. Atiw na paikit din ni Manong Lawrence. Kanayon ang mabartag nga agawid. At dapay dagiti rabi asaan nga agawid. Ay, unay matlakit din nga agpayso dyan anak ko. Bagaan naktuman nga ron, inton sumangpet ni Shirley balasang ko. Takasaritak man itinalapat. Wen nana! Oh, Lawrence. Adayo manan ti nakaiturungan ti batang mo. Abay, adda ka ti parekot mo. Ay, ko, boss. Awan. Andala pang panunutek. Sigurado ka? Uwan, boss. Matlaw ko ti kinalitay mo. Kadagi tinapalpalabas gal daw. Boss William. Ibagam lang. Lumay pa paniti trabaho na ita. Parang makatulog ak. Saan, boss? Awan pa kayo naigan di trabaho, iti ko nakapampanunutek. Okay. Mawat akong Lawrence. Mapantayo man kit di aghapi-hapin ton malam. Ito kasta, marelax mo man ti panunod mo. Narigat mo no puro ka trabaho. Boss, nanyaman da ita pagdaldala na mita. But check, masulbar tumad lang, Lawrence. Lawrence, bagaw. Ne, da kayong gayam nanang. Siya kunti dumawat iti pasensya. Gapo iti kasjay nga arapidan ni Shirley. Pinadas kumatakin na sarina. Agam, di namat ibaga ti makagapo. No apay akala at latan na nagbaliw. Awan terong bangikit diwan niyo iti pasensya nanang. Di ka madalagan. Tawan mo ti plano ka mangisina kin Shirley. Lawrence Barok. Jak kahit nga agapa kami kini Shirley nanang. Iso jak lat na nagtag-tagari nanang. Aramidan na latan di kay kayat na. Ay ayak lang ti bagi. Nana. Amo nga ibain na nga asawa. Sa balya talaga. Ti maramidan ti kwarta. Professional pimanen ni Shirley. E din to siya katawan na kadala. Nanang. May saklang a construction worker. Karpentero. Nababang klase ti kontraktor. Babaw na nila ang tagiti engineer. Lawrence. Diyak mat ka tayo mababalaw ni Shirley. Nanang. Mawatag man. Isa na lang ta. Nagsakit ti kasya ararabidan na kanya. Iparupa naman langit din. Ngawan na kadalag. Nagsakit na lang. Bayam, takasaritak tumanan ni Shirley Barok. Barang ibagana, noan niya ti makagapaw, no apay akastoy matan ti mapaspasamak. Sige, nanang. Katsapay ko ma. Tay bagana ka na kayo. Etikas na. Hamukmat ramidek. Tagrigat ka ba hindi gusto yung sitwasyon may ita. Ang diyaga mo. Lodyan ti bati. Anaramid ko. Tapayakas niya matan ti asawa.
Tsakon mo. Dalinya ti panunutik. Danang. Ar-aramidak mat amin akabaalak tapno agsubli ti sigud tilangan-langan mi nga agasawa. Nga maging gayta, ket awan payla ang nagbaliwan ti amin. Uray mamin anok adamagan no anya ti parikot. Awan met ibaga ti asawa. Madandanaгаnak, ngamin dumakdakkelan dagiti anak mi. Ket madlaw ko at talaga asabalin ti garaw na. Kanayon amarabyan, pasaray na bartek pay no sumangpet, no daduma saan pay kit din nga agawid. Awan mo ti amok amadi nga inaramid ko, ngamjak amo no apay akastoy matan tinagtungpalan ti binukal ko a pamilya. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti ingka panangibasa, ken panangyornos para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Lawrence. Ken ka pagayam, Lawrence. Inulit-ulit ko abinasa to'y surat mo, ngem awan met ti makitak arason tapno agbaliw ti asawam. Inayat, inpateg, pinagadal ken tinungpal mo met amin ti kayat na. Ti agasawa ket rebeng nalaeng agtinulong itirigat man ken namay, saan ket nga agkinnom petensya. No ti panagkunam ket inaramid mo aminan a pamuspusan tapno agsublilaang iti sigod ti panagdanlayo, ngem talaga adi nakapaylaang kasarita iti nasayaat, wenno saan paylaang nga agbaliw, panagkunak ket sabalin a banag dayta. Masapol a respetom metten ti bagim pagayam ko. I-prioritize mo dagiti anak yo. No masapol nga agpa-advise ka kadagiti masaknan, aramidem. Alakastan pagayam, Lawrence, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.